mayamgi nungainabagidamak leijariba makhal mathel Manipuri channel na mayambu ikoknuna khurumjari ngasisu mayamgidamakta Manipuri horror story ama puduna lakchari horror story asigi maming Apumbi soren Wari asi prompat kongpal nauroibam leikaidagi sanathoi mangangna thabirakpa warini Wari asi hingliba amadi sikraba kanagumbi amataga mari linajadi aibana wakana sagatcharaga tabiriba singi nungainabagidamakta semjaba wari hawjik mayamda khudol tamjari Manipuri horror story Apumbi soren Numitto nintham thagi numidang wairamni nanaubidu masang ngamlaktabadagi mahaki mapuroipa sanada asumna hairi da ngasidi isase yam nungaitre maibi ima lerikna tharamba matamdo yausillaktaba male isase irum lumme masida sanana hera adugi oireko adugibu kaim toroise kasu khaluno adugi saru nungai ba wakhan khalaga layo ai ima maibido kaurukhige nang ngakta potharamko asumna nanaubida sanana makokta nanthabirami aduga sana adu maibidu kauba chatkhre somda amaibi leri sahum ama masada phaurakhi mahakna numidang wairamgi lai khurumlingaida laigi manakta leiba laigi saisu adu khangtu turakhi masida lerikna is kari matau langono aina uribasibo karigumba amadi thokadorina asumna amaibi lerikna phattaba karigumba khara thokadore haibasi masada phaurammi mahakna lai khurumba adu loisellaga imungda parap changchinki tanja aduda sanasu maibi leriki yum jawraklei aduga amaibi lerikpu kauriki yumsibu kana leige ima amaibi lerikpu leitabra asumna amurak anirak kauraba matung maibi leriktu taraduna imungdagi thoraklei amaibi lerikna ibungo sana kari leire numidang wairam masida taping aigi nakta lakbabo masida sanana ima maibi aigi nupido masa nungairaktre haiduna imabu kawba lakjaribane yaragadi aikhoi yum phauda lakpiba yagadra lerikna yanida adudi nang ngaktang ngairamuko ai amukta losilukige asumna amaibi imungda changkhre aduga magi lai khurumbada changba pochai khara puduna thorakle lairikna ibungo chatnaba tawra sira masida sanana hoi ma maibi asumna makoi ani sanagi yumda yausilakhi sanana ima maibi kakhatpiro lairikna yareda haina mangolda kakhatke hek tawbada amaibi adu changakanu haibagi matagum laktana inthorakhi amaibi adu maning hairap halli aduga is kari matongno tawriba sidi asumna khanki sanana ima maibi kari tawrage imungda changsinbiro asumna haibadagi amaibi adu imungda changai masida sanana ima pita somda lengsanbiu haina haiki masigi matung amaibi lerikna yareda haiduna phamli masida nanaubina amaibi lerikta ima handak marakse isase irum lumi chaning thangning bai pokti isase ihai hainingde irum lumi haidana tamoda imabu amukta kaubiru chona haidana kahonjabani masida lerikna kaisu khalunu isasidi ima leribasidi sese kadai isagi khuto amukta piyu ima mihul jenge ko naubina hoi ima haiduna makhutu pirami masida amaibi lerikna nanaubigi makhutta paiduna mihun jenglaba matung amaibina is karino siri lugadorida asumna amaibina hairakpadu tabada nanaubigi mapuroipa sanana kaidoba yauragi ma asumna pakhana hangki maibi lerikna ibungo aibu wafam masibu karamna haigadabano khangdrene masida nanaubidu pakhana hairi kai wafam orabano ima maibi hekta haibiyo masida lerikna nakhoi na haidaba yadi hairabanina ima hairage ko
नखोइगी नौना फंगजगदौरिबा अंगांग असे अचंबा अंगांग ओरदौरी मही मयाई यामना कनबा फत्तबा लाइगी सायोन सोरेन ओइना पोकदौरीने मरम असिना करिगुम्बा अंगांग असिना हेक ताइबंग खोंदारकपगा खुदकता मांहन हौद्रबदी ताइबंग बानसे अवा अना मिसी मिना वाथोक लांथोकना पिक थनगदौरिबनी मरम असि लेबना इमाना नखोइदा हाइदोकलबनी मस्तन नाउबिना अस करिनो हाइसिबु इमा माइबी असिबु उथोकपा याब्रने लाइरिकना आई थाजदब तौगनु आइना हारिबसे असेंबनीने माइबी अदुना सना अमदी नाउबिदा हाइरम्मी मसिदगे सनाना अदुदि अखोइ हौजिक करि तौगनी इमा मसिदा अमाइबी लाइरिकना हौजिक नाउबिगी मसा असि कुइथख्रबदी खुदोंग थिरगनी अदुना अंगांग उनबगी मतम जौसिलए थबक असि आई इथंतना पांथोकपदा खरा वागनी अदुना सना नंगने उचिवादा लैबा माइबा खोमैदा वारी पुंबा लीदुना अमाइबा लाइरिकना ओजादो लाक्पिदबा यादे हाइदुना अमुक्ता कौरुसो असुमना सनादु उचिवा ताना तनबा थौरांग तौरमी मतम अदु नुमिदांगी पुंग 8 मखाइ तारमले असुमना सना अदु अमाइबा कौबा चटखी सनाना चटख्रबा मतुंग इखंग खंगहौदना सनागी युमदुगी मथक्ता अंगांग मसाना चटपगी खोंजल करेमनबगी मिनोक तारई मसिदा नतना अकी अकीबा सप्त्र कयासु तौबा हौरक्ले अदुगा येना खादा कनागुम्बा खरा वारी छानबगुमसु तौरई अरापा अमदी अनकपदा हुईसिंगना कप्पगी खोंजल तत्तना तारमी तंजा अदुदा अमाइबी लेकना इस लुगदौरिदा हाइना खनखी मसिदगी महाकना लाई खुरुमनबा मागी पोचैसिंग अदु पुथोक्तुना लाई खुरुमनबा थौरांग तौरई तंजा अदुदा अमाइबी लेरिकी तुंग अमदी अकोइबदा कनागुम्बा अंगांग मसा अमना चीनबगी खोंजल अमदी नोकपगी खोंजल तारई मसिदा अमाइबी लेरिकना हाय कनानो अदुदा लेरिदो अइंगोंदा करेन कथाइनरकनु अमाइबी अइगी चैबी चैथेंग फंगनिंब्रा हाइना लौरमी तंजा अदुदा ननाउबिसु लेंबा थिनबा तौरखी मसिदा ननाउबिना इमा माइबी अइ यामना वारे पुक्से यामना नारे अइ अमुक्ता कनबियो हाइना लौरी सोमदना सना अदु उसिवागी माइबा खोमैगी कोंथोंग जोरमदाइता कनागुम्बा अमना कौरकपगुम तौरमी मसिदगी सना अदु चटलंबदगी चपलेपखी अदुगा सनाना ओ कनानो अइबु कौबरो हाइना हंखी अदुबु कनासु खुमलखिदे मसिदगी सनादु चटपा हौरई तंजा असिदा सनागी ममांगदा खरा थापतकना हौरिबा खोंनांग अदुगी मनाक्ता अंगांग अमा चटपा उखी मसिदगी सनाना कनागी मसा ओरजानोने असुक थियंख्रबा मतमसिदबु मथंता खोंनांग मखोंजिदा लेरिसिबो असुमना खल्लगा लेरिङै तंजा अदुदा सनादा अंगांग अदुना कौरखी अंगांग अदुना कका कका अइबु युम फावदा थिनबियो असुमना हाइरखी मसिदा सनाना ए अबेमा नंबु कनागी मचानोने हाइना हंगी मसिदा अंगांग अदुना कका अइ खुन मचिनदगिनी अइ खुन मचिन असिदा लैबा चौबीगी मचानुपीनी अइबु युम फावदा थिनबियो कका असुमना अंगांग अदुना गिरिगिरि तकपदगी अंगांग अदु थिनबिरगे हाइना खनखी मसिदगी सनाना अबेमा लाओ लाओ कका थिनबिरमलगे हाइना हाइरे असुमना सना अंगांग अदुबु थिनबा लाक्लम्मी असुमना असुम लाक्पदा सनाना अंगांग अदुदा इबेमा नखोइगी युम जौगदबा कयां वालिगे हाइना हंगी मसिदा अंगांग अदुना कका तू आदा मोंगसोंग अमा लेजिसे असिगी मनिंगदने यौदुरे कका असुमना हाइरगा अंगांग अदु तुमिन तुमिन लोकली असुमना लाक्पना मोंगसोंग अदुगी मनाक यौसिल्लक्ले मफम अदुदा लेपुंग अचौबा अमा लेरम्मी लेपुंदु हेक जौबगा अंगांग मयाम अमा कप्पा नोकपगी खोंजल तारई मसिदा सनाना ए कई खोंजल लोने तारसिबो कराई कराई तगी अंगांग लोने लम्हांगसिदा कप्पिसिबो असुमना खल्लिङै मागा लाकमिनरिबा अंगांग अदुना हाइरई कका अखोइगी युम जौरे मसिदा सनाना हा कराइनोने हाइना अंगांग अदुना मखुत थिल्लिबा अदोमदा येंगलुबा मतमदा लेपुंग अदुगी मथक्ता फी थोंदबा अंगांग मयाम अमा सानरगा लैबदु उखी मदु उबदगी सना करिजु तौरिसिबो कदाई कदाईदगी अंगांग सिंगलोने हाइना खलम्मी असुमना सना अंगांग मसा मयामना सानबदु मुन्ना येंगदुना लैखी
ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯁꯅꯥꯗ ꯀꯀꯥ ꯀꯀꯥ ꯁꯤꯗ ꯁꯥꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯈꯤ꯫ ꯈꯣꯡꯗꯒꯤ ꯀꯣꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯁꯅꯥ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯩ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯌꯥꯎꯗꯕ, ꯃꯃꯤꯠ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯕ, ꯄꯣꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥ ꯀꯤꯕꯅ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯥꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃ ꯆꯠꯄꯗꯨ ꯎꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯤꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯅ ꯍꯣ ꯏꯕꯦꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯦꯟ ꯑꯩꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯦ, ꯅꯁꯨꯁꯦ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯤ ꯃꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯣꯔꯛꯄ ꯆꯐꯨ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯁꯅꯥꯗ ꯎꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯁꯅꯥ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯁꯣꯔꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯆꯥꯎ ꯑꯩ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯟ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯝꯃꯩ ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯧ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯁꯣꯔꯦꯟ ꯑꯄꯨꯝꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯆꯦꯟ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯨ ꯎꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯝꯃꯩꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯁꯣꯔꯦꯟ ꯑꯄꯨꯝꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯝꯃꯩꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯟꯕꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯝꯃꯩꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯝꯃꯩꯗ ꯇꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ, ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕꯕꯨ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯤ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯝꯃꯩꯅ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ, ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯝꯃꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯔꯤꯛꯇꯣ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯐꯤꯕꯝ ꯂꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯔꯤꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯒꯦ? ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯛꯅ ꯁꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯄꯣꯊꯥꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯦꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯌꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯝꯃꯩꯒ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯝꯃꯩꯗ ꯑꯣꯖꯥ, ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯑꯣ, ꯐꯤꯗꯥꯁꯤꯗ ꯐꯝꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯝꯃꯩꯅ ꯌꯥꯔꯦꯗ, ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯨꯠꯇꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯤꯔꯛꯎ, ꯑꯩ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯌꯦꯡꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯌꯦꯡꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯪꯂꯦ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯄꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯣꯔꯦꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯝꯃꯩꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯄꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡꯍꯜꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯨꯝꯕꯁꯤ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯔꯒꯅꯤ, ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯝꯃꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣই ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯝꯃꯩꯗ ꯍꯪꯖꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯝꯃꯩꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯅꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨ, ꯑꯩ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯈꯣꯝꯃꯩꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯀꯣ, ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯨꯟꯅꯗꯤ ꯈꯜꯂꯨ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡꯍꯜꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ
tungda thukhanningdaba kaya thulakpada natana akaiba kaya lakanine hayengwai angang asina pungkak charoklaba kanda mahaki machinda hairakpa wa khudimak chindung induna mi khudingna mabu hek ubada akiba pokanine masida natana angang asina hek sawbada mi khuding sigani aduna angang asi u mongolgi masaknine aduna manghal hoksi asumna maiba khomaina hairami mikup khargi matungda amaibi lerikna nanawbigi khoji khada mitamliba angang adu taibang phawhanki adubu angakpani angang adugi masak adu yamna nungsirami angang adu nupi oibanina sanasu nanawbisu angang adubu manghanba pamlaktri tanja asida amaiba khomaina ibema maibi kadai angang adu piro ai manghalurage haina hairi masdan nanawbina amaiba khomaita oja maiba yaragadi nasagi awabase yengbiduna isa asibu thambiramo haina higna kapsari masidigi amaiba khomaina fare adudi nakhoina mayadrabarina ipasu hankrage ko asumna amaiba khombai hogatuna chatke tawrai maduda amaibi lerikna oja maiba nasanbu warobinuko ai aswai phawudang tindokchage haina amaibi lerik amadi amaiba khomai puna thorakhi angang asina pokpo numit asi maku amadi kwakna lakna jum adugi akoibada khongli phattaba khudam sangdam kaya ama pirakli masida amaibi lerikna oja maiba angang asi achamba angang oirodori mahu maya yamna kanba thawaina saionba angang oigadori masida khomaina achumbani lerik matang asida ikhoinadi kari tawruni mapugi nongdam jengba tabani asumna matam asum hojin khibana tha taruk hojin khre sana amadi nanawbigi masanupi adu saumbagi numit jorakle angang adu haying chaungani haiba numit adugi numidangi pung 12 taram daida angang aduna mama mapa tumkhraba haina yingai mamaga mapaga tumkhre haiba he khangbaga phamung aldagi kangkhal adu haidoktuna phatlauna chongthuri aduga pikhraba tha taruk ngariba pikliba angang aduna yumgi sajin aduda phatlauna chongkhatkhre aduga angang adu yum adugi yana khatamna laklaga mahaki marup mayam adu kaurami angang aduna u haina khongbadagi angang masa mayam ama laktuna khundinari yana kha aduda angang mayam adu kappa lawba tawrakle mafam adu angang mayamgi khonjel tana pungnin nilami tanja aduda sana amadi nanawbigi masa aduna asumna hairi taribara marupsing hayengdi aibu taibang jinjak sananaba haiduna imana khunari aibu sa sira sarosira mayamna amuktang haibiro masidagi angang mayamna saro taibang jinjak to aikhoina tawgutaba thabak jamna leiri asumna mokhoina tawgutaba thabak kaya ama hainari masidagi nongan phung torokpadagi mokhoi angang mayam adu kainare masigi matung nonganduna sana amadi nanawbi hogalakle masidagi mokhoi anina ngasi masagi chaumbani haiduna magi tawgutaba thabak thorong kaya amasu torami masigi matung chaumbagi matam joroktuna chaumba adu pangthokhi mi yaudana sana nanawbi amadi masanupi aduga mukhoi ahum khatana piktakna adum loisinkhre masigi matung numit adugi numidanga sanana nanawbi icha nupi se aina sum yengbada ngahan khaiga iman manadaba ihong hongbagum mityeng na yengse kailomai tawine tha turuki angang iman mandabagum tawine amaiba khomai amadi ima maibi leirikna haibadu chumngadoribra khangdrene asumna nanawbida hairami masidagi nanawbina yam henasu khanjin birunuda aidi icha se ngasai mama aina chak inbada harau chabado kayam nungsi isana hayengwai chawraga afawbi mi ama ohendoine asumna sanaga nanawbiga makhoi anina sanariba wari adu makhoigi masanupi aduna thungjindagi lumlaga tuminna jingrami aduga angang aduna khali aibu afawbi mi ama ohengani kaina haijabasu sari khanganidana ngasidagi
nakhoi kumai horage asumna khallaga tuminna nokli masidagi tuminna phamungda changlaga hanagi angang amagi matawgum tuminna tumduna laikhre masidagi sana amadi nanawbisu tumba changakle masigi matung ahingi matam oirakle angang aduna mama mapa tumkhiba tanja yenglaga phamungdagi phat launa chongtharakle aduga yum adugi saijinda phal launa chongkhatkhre aduga angang mayamdu kauduna angang mayam aduga sanaraga leiri sanariba angang sing adudagi angang amana hairi ita nangdi naraibak phabi haibadu oire taibang chinjak sare aikhoigi inaktagi lapkhre koita masida sanagi masanupi aduna hairi aina taibang chinjak charabasu aina makhoi anibu wahange otke haiduna makhoigi masa oina puklibani ngasidagi kumai hauragadabani asumna hayamlaga sanagi masanupi adu imungda changkhre aduga hanugum amuk tumduna laikhre masigi matung nongalamdai matamni sanadu mahakna tumliba maikai adugi oiromda yawolakpa tanja aduda masu ure mahaki pikliba masa aduna nanawbigi mathakta sanaduna leibadu ure nanawbigi phamunga sanagi phamunga punde tongan tonganba phamungda tumlei sanana magi phamungdagi magi nupi nanawbigi mathakta angang aduna phamlaga sanariba adu sanana ukhibani madu hek ubada sanadu swai lauki masida sanana is kari matongno sidi asumna khalli tanja aduda angang aduna jagoi sarai isai ju sakpa horakle angang aduna isai saklakpa jagoi saba aduda sanadu ki khibana masa adu nikpa horai masidagi sanana is sidi mogong amani ne tha taruki angang nabu asumna tawba hongnabra asumna khallingai khanghaudana angang aduna sanana tumliba phamung aduda chonglaga baba nang kari khalino asumna angang masagi khonjalda hairakpa aduda sana adu kibana masa ado lepham khanglamde matam asida angang aduna hairi ngasigi thodok asi kanamata da haidokpa yaroi karigumba haidoklabadi baba nangsu aina hatkani asi haramlaga angang adu nanawbigi phamungda amuk chongkhre aduga tumduna laikhre madu ubada sana ngakpana masa adu wakhan tajaramdi sanana khalli pikraba angang asina kangthol amadagi amada chonglibasibu karinone aibo mangdane tawrisibo asumna sanadu wakhan kaya amasu khalami sanadu wakhan khanna khanna asum tumthakhre nongsu tapna tapna ngan thorakle nanawbisu hawgalaktuna sanabu hawdoklami dada se hawgalo nongale angang sumlambane khara amta yingbiramo asumna nanawbina kawbaduda taraduna sana mikap thorakle masidagi nanawbina angang adu sumlambani amukta yingbiramo hairamba aduda sanadu masadu yamna hainaramdi sanadu ngarang thokiba thodok adudagi angang adu yamna hainajaramdi adubu tallabasu tanna nanawbina angang adu sinaramnaba hairabanina mahak sinadaba yarai asumna angang adugi manakta sangsillaga tanna senari tanja asida tumduna leiramba angang adu mamit khangpang pang thoraklaga hairai ngaragi thodok adu hek haidokpada aibu phatti haiganu asumna hairamlaga nanawbi changakpa tabadagi mamit phat uisinduna tumsinnaduna laikhre masidagi nanawbina sanada da isa sindopiro aisu angang tumlingasida imungi thabak lusilhokige aduga isa sendoklage masidagi sanasu hoi haiduna chatkre nanawbisu mangolda thokre matamasida angang adu tumlambadagi mamit khangpang pangai aduga hairi khanganidana nakhoi ani aina kari toba ngambage haibadu khanglakadaba kuidrabani asumna hairamlaga angang adu amuksu tumkhre asumna matam adu hokre masigi matung makhoi ayuki chak chaba tokladuna sanadi magi halnagi thabak aduda chatkre matamasida nanawbina imungi thabak loselingai mapanda amaibi lerikna kogakhi yumsibu kana leige nanawbi o nanawbi nakhoi kai da leigene he asumna korokpa aduda nanawbi su taraduna kananone mapanda ibu kaurisibo haiduna mapanda thorokle
ꯅꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯎꯕꯗ ꯍꯩꯃꯥ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗ ꯂꯥꯛꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯊꯕꯛꯀ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦꯗ ꯆꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯅꯪꯒ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯎꯔꯝꯈꯤꯕ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯊꯥ 6 ꯐꯥꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯌꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝꯅꯣ ꯑꯩꯒ ꯇꯥꯟꯅꯗꯣꯏꯁꯤꯕꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯣ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅ ꯍꯥꯏ ꯋꯥꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯏꯁꯨꯗꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯗꯤꯌꯦ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯈꯨꯗꯝ ꯆꯥꯡꯗꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯐꯪꯂꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅ ꯑꯗꯣ ꯏꯁꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎꯗꯅ ꯃꯁꯛ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯗ ꯈꯔ ꯋꯥꯅ ꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯀꯔꯝꯅꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯁꯥꯗ ꯅꯥꯟꯊꯖꯩ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇ ꯄꯤꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯉꯨꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅ ꯄꯝꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯏ ꯃꯗꯣ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯕꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯄꯝꯂꯝꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯥꯗꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯅꯪ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅ ꯍꯦ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯦꯠꯂꯤꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯕꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯦ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯃꯗꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯧ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯡꯅꯔꯛꯀꯅꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯁꯤꯡꯅꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯁꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯛ ꯑꯃꯗ ꯍꯤꯞꯍꯜꯂꯝꯂꯒ ꯊꯜꯂꯝꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯆꯠꯂꯒꯦꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯨꯔꯦꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯩꯀꯥꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯀꯥꯎꯔꯨꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯣꯜ ꯂꯤꯛ ꯐꯦꯡꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤꯅ ꯏꯁꯤꯁꯤꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯏꯌꯥ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕ ꯀꯌా ꯑꯗු ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯪꯄꯥꯡ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯃꯨꯡꯒꯤ ꯀꯥꯡꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯒ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯁꯥꯏꯖꯤꯟꯗ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯅꯞꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯄꯥꯗ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯤꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯡꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯐꯝꯊꯔꯛꯈꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗු ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯪꯄꯥꯡ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯐꯝꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯤꯕꯅ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅ ꯀꯤꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯕꯗ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ
asumna khanki aigi yum asida mahakna matau karamna changba ngamliba aigi lewa pumba aremba tare asumna khallingai angang aduna hairi aina haidra aingonda singnarakanu nangi afaba oroi haina hojik nathwaya do mangba tare do asumna haina angang aduna khakna nuklami aduga angang aduna maibi lediki makhawri adu metlaga hatkhre masidagi numidangi matam loikhiduna ayuki matam oirakle sana adu mamai mamit tagi haiduna mamangi pukri aduda laklami tanja aduda lambida mi khara hatu chatpoi chenboi tawduna chatliba du sanana urami masida sanana kainone lambi sida mi mayam ama chatliba siba amuktabu hangkhigene asumna khanduna sana ahal amada hota da brojao lekai asibu kari toba yorage masida brojauna ibungo amaibi lerikto ngasi ayuk nong ngalakpada manglak naduna siramle haye nangsu ngehak yorusiro ha kaino harisibo aseng berne tada as nungaiteda dada aidi yawjarabunge tada sum chapiro bora yauna aseng mani nei bo fare nangna yawroi hairabanina ay amukta chalukhige ko asumna hairamlaga bora yaw adu chatkhre masigi matung amaibi lerikki mathau mangamsu loisinkhre somduna uchiwage amaiba adusu amaibi lerik leitre haiba paw tarami amaiba khomaina karamno handak amaibi lerikna tawriba sibo asi hairaga magi lai khurumnaba pochai adu puthoraktuna yengba haurai matam aduda mahaksu khangbe angang aduna hatpani haibasi mahaksu khanglami masidagi amaiba khomaina angang asidi matou karamna mangkhangani asumna khalami adubu angang asi tarai manghanbadi ngamloi haibasu mahaksu khangjarami asumna nongnini amasu haukhre sana hoigi khulleikai adu nongmagi mathi phongbasu haurakle leikai adugi miyoi kaya numidang mayum halakpada angang adu oknaba thingnaba kayasu asum jawnarakle leikai miyoi ayamba numidangi matam oiraklabadi yumdagi mapal thoknadre sak nganta sarga thonglon sinduna leinaba yawnare nongma khulgi ngoksinaba naha khara oicha tomthin amadi nanaw makhoi ahum khul leikai adugi lampak masa amada phamduna yu thakminari makhoi ahum asi miki laiki daba khul adugi naha ngaktani masida pochana itaw mayam handak ekhoi khunda angang masa khara thoi haibasibu chumlaba jalo asumna yu ngoping tawduna hairakhi tomthinna hoi nei taw aisu adumaina tai masida nanauna taw aidi madugi angang masado amutang thengnage na hairiye thengbu thengnaraba aigi iti khanghangadabani masida bochana herai taw ibo handak mathi phongliba soren sigidi thengbu thengnaradi siba natraga thengnariba mido laiwong khangdana ngawi hainariye nunauna marak thana amuk asumna hairi herai taw kadai dagi noda angang masa singdubu nanaw iti khanghangene tumthinna aduni taw lainabu taibang mi oiba ikhoida hekta usutaba yabrane thokta tholaksanu ai tawge masida bochana amu herai taw tingkhel ake phasu phateda leikai gi mi ayamba soren chingado thingnaba yaw woknaba yaw yam tawre kida tawjanu ko masida nanauna herai taw nupa mandeda nang kiragana kumhai yengo tumthin ibani tawge asumna nanaw amadi tumthin poichata onsinduna noksilami masidagi makhoi ahum adu hidak thakpa loraduna hallasi haiduna makhoi gi yum taba lambida lakpa hore adubu poichadi yum jawre poichana makhoi gi thongalda lehaurage haiduna hairami masida nanaw amadi tumthinna hoi taw na yum jawrabanina lehauro ibani di thongal punbanina chamin nakhrage asumna makhoi ani boichagi thongal dagi yum taba lambida lakpa hore asumna lakpana mayai leikai gi nasik pambi amagi makhongda kanagumba ama phamduna makuktu non thaduna leibadu tumthinna urami tanja adada
nanauna kari no itaw katai dagi mino hojikpo tumthinna as itaw nang sidiba tu adagi se ura nanau du mamit noi duna asum changchin duna yengbada angang nupi macha ama kaptuna lairibadu nanau su ure nanauna changchin laga ibima nangbu kanage masano asumna hanglubada angang adu ahan badadi kumlamde sut kaptuna adum lairami amakasu nanauna ibima nangbu kanage masano kakada hayo kaka thimbiramge nupi macha aduna kaka aibu yum phawda thinbiramo asumna yamna hainataba muung amada khumlaklami nanau adu ngaktang duda kokchaubi kai nanauna nangbu nungdangsida nathanta thulak lisibo angang fataba mayam ama thui haibudu nangbu kidro matungdadi asumna midangda mapal thokpa phattiko masidagi nupi macha aduna hoi kaka masida nanauna lao adudi thimbiram lage asumna nanau amadi tomthinna nupi macha adu thimba laklami tomthinna itaw aidi yamna chingreko asuk thinglaba matam asidabu matau karamna angang asina mafam asida leiramgadoribano oithoktabani da mataw masida nanauna tapna khumlai ai sukhlami taw masida tomthinna as kana de taw ekhoi yum halobuna phagani angang asi mafam sida thamlamasi taw asumna tumthinna hairakpa aduda nanausu pakhatpa hawraklei masida nanauna abem nakoigi yum jawutaba kayang walibage asumna angang aduda hangi nupi macha aduna tu adagi mungchong ama leibase asigi maningda khara chatlaga leire kaka nanauna kari noni haisibo asigi mungchong asigi maningdadi yum somda tadana mato karamna thilumdoino ne masida nupi macha aduna wayamna nganganu kaka aina thilu hardi thilu asumna khol khitang chawrokna hairi nanau amadi tumthin pakhatpa asum hengalai angang adugi makhong adu leibak thingdana chatpadu makhoi anidi uramde asumna ngaihakki matung mungchong adu yoroklei mafam adu hek chawrokpaga lepoda ngaidagi angang kayana kappa lawbagi nokpagi khonjal kaya taba hawroklami tumthin adu kibana masado thak nikpa hawroklami ngasaidagi thongna yamna pharamba nanausu kiba phawroklabani adubu kidaba saduna nupi macha aduda karino nana tawribase nakhoigi yumdi katai aikhoida karigi aikhoibu lounam tawduna puraklibano nupi macha aduna mamai adu leithoraklami angang adugi saktam adu akibagi masakni mamit anidu ngangsang nganglami machin adusu ina tap tariki tanja aduda angang adugi saktam adu urubada tomthin adu mafam aduda akibana ima hana muktang lauramlaga gyan mangduna takhre nanauna taw hogolo haina masa nomduna tomthinbu kauki adubu tomthin wakhan tarakhidre somdana nupi macha aduna kaka aibu thinbiro haina hainatraba khonjal amada hairi na jet tungmang angang macha kapagi amadi nupagi khonjal kayana mafam adu pungnin nilami angang aduna kaka aibu thinbiro jo asumna hairakpada nanaudu muthong maram khangdana koichen chelami nupi macha aduna nanauna chenkhiba aduda tanaraklami aduga hairi chenkhinu kaka aibu thilamu hairaga asumna nupi macha aduna yamna saubagi khonjalda ngangduna hairakba aduda nanaudu kadomda chengadabanu haiba khangdre asumna mafam marang khangdana chelakpana leipung adomda chenchilami tanja aduda popoda ngaiba angang macha ama safu manungdagi phat launa chongthuraklami aduga angang aduna nanaugi mabukta chongkhalakpada nanau adu ima hana lauramlaga longna takhirami aduga nanaugi akoibada phi thongdaba angang macha kaya amana sanarami nanauna is karino tawriba sidi kadai dagi angang mayam no tawribasina asumna kina solingai angang mayam maraktagi phibam khara hena sadraba angang amana nanaugi makhong adu tap launa payaklami aduga sana chombu horoklami nanau atu angang mayamna mongchong marakta singchinduna makhori metuna hatokhirami somdana tomthin
gyan khara tarakle angang macha kaya ama kappa amati nopagi khonjal kaya ama taba horakle aduga anakpada hui kappagi khonjal kaya amasu tarami masidagi tomthinna is karinune tariba khonjal mayam asibo asumna tomthinna do makhol thokna kablak I aduga masa adusu ki khibana nikpa horakle tomthinna mayum lomda tapna tapna chatpa horai asumna lakpada mayum jawgadaba khara watlingai tomthingi mama adu thongalda ngaiduna leibadu tomthinna urami mama adu ubadagi wakhal khara pothajai tomthinna ima kaidauramino ungda athingbasida kaidauramino masida tomthingi mama na hai icha halakmandi haiduna ngairam libani masida tomthindu masa matom ta khanjai karino ne ngasi sibo aikhoi imana tawramni sibo nungmatasu aibu ngairamdabani ngasi di ngairamni sibu masidagi tomthingi mamana hai kari amuk jinglige laodana changasi asumna changai tomthingi mama du tomthingi matungda laklami masida tomthingi mamana ibungo nang changlamo ai sangkoi asida pot khara thamlambani amukta lawsilukhige nang changlamo asumna hairaki masida tomthinsu hoi iba adudi chango aisu changamage asumna hairaga tomthinna du prap changki masida tomthinna thusidi loline kamai tawriba jano aduga matau karamna imana mapana sida ngairam liba asumna tomthin ngeha khalli masidagi mahagna amuk khalami mapana khangadana lonba soidana oiramgani khanduna mapabu amuk kauki tomthinna pabung tabro thongsa mukta hango asumna kaubada thong adu hangdoklaklami thongdu het hangdokpaga tomthingi mama adu oirami mapadi oiramdrei masida tomthingi mamana ibungo nang halabro chango imana chak to thiraga thamlamlabani cha thoguro thengmali ne nang haleise asumna hairakpada tomthin adu masadu swai lawi ngasai aibu ngairam kana oirabjano asumna khalli masidagi tomthinna mama ta hairi karino da ima nangbu hojukta aibu thongal da ngairam daine aduga sangoi da pochai khara loselluge hairam daine aduga imungsida matau karamna leirambiba as gyan ga tareda kokche loi ngawre asumna hairakpada tomthingi mamana ngawrobo nangbo ngasai ai imungda lei kadaidagino asuk thinglaba kansida aina nangbu thongal karamna ngaigaduino khara thaksin chasilagane engonda khairan ko asumna mama aduna hairakpada tomthin mama da akiba pharoklami aduga imungda changaga chak cha thoklaga tomthin adu magi phamungda changki somdana phattabi angang soren mayam adu tomthin bu tanarakpana tomthingi mayumgi yena khada kochen chenduna sanarami aduga yumgi saijinda angang kharasu nap tuna leirami tanja aduda tomthinna tumliba ka aduda angang phattaba amana phallauna chongtharaklaga tomthinna tumliba phamung adugi kangkhal adu haidoklaga phatraba angang aduna tomthinda nokphet tawraga yenglami aduga phatraba angang aduna tomthingi manakta mahaksu tumtharami mikup aduda tomthinna yawolakpa matamda magi makhutna ing lauba karigumba amata thiengba aduda tomthinna du makhutna asum maraga yengbada angang macha ama magi nakanda tumduna leibadu thingnaki madudagi tomthin kibana masa adu mang anapi kangle masida natana mahak lawbo phawba ngamdre angang aduna nokphet tawraga magi ngchanganglaba mamit aduna tomthinda yengakpada tomthin kari tawgadabano haiba khangdana thak niktuna leikhi aduga angang aduna akiba sabta amaga loinana tomthingi mathabakta chongkhalakhi tomthindu karimata lengba otpa lawba ngamdana lomna targa leikhi masidagi angang aduna tomthinbu makhori mektuna hatkhi masidagi angang adu noklaga hairi aikhoida singnaraknabadi sijaba tabani khanglabra aikhoigi lambida ayetpa pirabadi sijaba tabani asumna tomthin numida aduda sikhire
ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯝꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯠ ꯃꯤꯅꯩ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯃꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤ ꯇꯥꯔꯝꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯨ ꯃꯌꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ, ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯨꯝꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯨꯝꯊꯤꯟ ꯁꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯗꯦꯛꯂꯒ ꯁꯤꯔꯒ ꯇꯥꯔꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯇꯨꯝꯊꯤꯟ ꯉꯔꯥꯡ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯛꯄꯅ ꯂꯣꯏꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯁꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗු ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅꯕꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯄꯣꯏꯆꯥꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯃ ꯁꯅꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯃꯩ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ "ꯑꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯅꯥ, ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯈꯣꯏ"꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥꯅ "ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ, ꯎꯈꯤꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦꯗ, ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯣ ꯑꯣꯖꯥꯕꯣ"꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯃꯩꯅ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯒ ꯊꯦꯡꯅꯅꯤꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯊꯦꯡꯅꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯋꯥ ꯑꯔꯨꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯪꯒ ꯇꯥꯟꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯈꯣ, ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯊꯨꯕ ꯊꯕꯛꯀ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ"꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥꯅ "ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ, ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯅꯦꯅꯥ ꯇꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯍꯜꯂꯛꯄꯅꯤ, ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯆꯤꯟꯗꯦꯗ ꯑꯣꯖꯥ"꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯃꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯆꯤꯗꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯃꯩꯅ "ꯁꯨꯝꯗꯧꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯌꯥꯝꯗꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ"꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥꯅ "ꯑꯣꯖꯥ, ꯊꯥ 7 ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ, ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯑꯣꯖꯥ"꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯈꯣꯃꯩꯅ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯅꯥ, ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯝꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯨꯟ ꯊꯪꯅꯕꯅꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯦ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯔ ꯀꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯗꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ, ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯣꯔꯦꯟ ꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯂꯤꯕ, ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ, ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯗꯣ ꯑꯆꯝꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ, ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕ ꯁꯣꯔꯦꯟ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯁꯣꯔꯦꯟ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯔꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯟꯅꯁꯤꯅꯦ"꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯁꯅꯥ ꯑꯗු ꯀꯣꯛꯆꯥꯎꯕꯤ ꯀꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥꯅ "ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ? ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯔꯤꯅꯦ ꯑꯩꯕꯣ, ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ"꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯃꯩꯅ "ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯊꯥꯖꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯎꯠꯇ꯭ꯔꯤ"꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥꯅ "ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯥ 3 ꯐꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯈꯤ"꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯅꯥꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯤꯍꯜꯂꯛꯄ ꯀꯌా ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯃꯩꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯅꯥꯅ ꯈꯣꯃꯩꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯈꯣꯃꯩꯅ "ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯨꯗꯧꯔꯤꯗ"꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ, ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯔꯘꯨ ꯀꯧꯕ ꯑꯃꯅ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯃꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯇꯥꯅ ꯍꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯔꯘꯨꯅ "ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ"꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯔꯘꯨꯅ
ꯐꯔꯦ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯇꯥꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯪꯍꯜꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯝꯂꯒ ꯐꯥꯜ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯝꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯖꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯏꯍꯩ ꯍꯩꯅꯖꯔꯝꯗꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥꯅ ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯦꯝꯃꯨꯅꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯑꯁ ꯊꯦꯝꯕꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯗꯦꯗ ꯁꯦ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯇꯣꯛꯑꯁꯦ ꯕꯕꯥ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯕꯕꯥꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯃꯃꯥ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯅꯥꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥ ꯍꯩꯅꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯪꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯥꯗꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯪꯆꯤꯡ ꯆꯤꯡꯉꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯂꯣꯡꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯗ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯈꯧꯔꯤ ꯃꯦꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕ ꯋꯥꯔꯛꯂꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯗ ꯃꯈꯧꯔꯤ ꯃꯦꯠꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯛꯊꯣꯛꯂꯒ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯗꯤ ꯀꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤꯗꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯎꯍꯧꯕ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯖꯔꯝꯗꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯔꯘꯨꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯁꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯅꯥꯍꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯁꯅꯥꯒ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤꯒꯗꯤ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯔꯘꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯃꯩꯒ ꯁꯅꯥꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯍꯧꯔꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯝꯅꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯥ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯦ ꯁꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯍꯧꯔꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯋꯥꯌꯦꯜꯗꯣ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯔꯘꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯨ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯁꯦ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯎꯅꯔꯛꯏ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨꯁꯤꯡꯗ ꯁꯣꯛꯂꯛꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥই ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯟꯗꯛ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯤꯌꯨꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯃꯊꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯅꯔꯝꯗꯦ ꯀꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯣꯏꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯆꯠꯄ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯋꯥꯍꯪ ꯈꯔꯗꯪ ꯍꯪꯂꯒ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯡꯂꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯥꯎ ꯈꯨꯔꯥ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯒꯦꯀꯣ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯨꯝꯃꯨ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥꯅ ꯍꯪꯕꯤꯌꯨ ꯈꯨꯔꯥ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯗꯧꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯔꯘꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯃꯩꯒ ꯅꯪꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯨ ꯇꯥꯍꯧꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯔꯘꯨꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯇꯝꯂꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯥꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯁꯤꯕ ꯅꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯈꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯜ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯂꯤ
ꯃꯁꯤꯗ ꯈꯨꯜ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ? ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯈꯨꯔꯥ ꯃꯗꯨꯇꯗꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯣ, ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯥꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯃꯨꯟꯕꯤꯈꯤꯅꯣ, ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯇꯨꯝꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯎꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯁꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯆꯪꯉꯛꯂꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯅꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯐꯨꯝꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡ ꯃꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈꯥꯛꯄ ꯂꯥꯎꯕ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯨꯝꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛꯇꯅꯦ, ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ, ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯤꯒꯅꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯅꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯍꯥꯏ, ꯅꯆꯥ ꯁꯣꯔꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯌꯣꯛꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯅꯔꯛꯄꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯣꯝ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯨꯝꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯥꯎꯕ ꯍꯦꯜꯂꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯐꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯃꯔꯨ ꯌꯥꯎꯍꯜꯂꯒ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯨꯝꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯪꯂꯪꯕ ꯅꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯛꯄ ꯂꯥꯎꯕ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯝꯂꯛꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯕꯁꯨ ꯀꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯪꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯈꯣꯠꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯄꯣꯊꯥꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯄꯨꯡꯇꯥ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯊꯤꯠꯂꯤ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯞꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥꯅ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯅꯥꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯋꯥꯕꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯥꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯁꯅꯥꯗꯤ ꯈꯪꯕꯅꯤꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯄꯣꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯨꯃ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯈꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯈꯪꯒꯅꯤ, ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯥꯛꯅ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯀꯟꯅ ꯍꯪꯉꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯁꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤꯅ, ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯂꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ, ꯉꯛꯆꯩ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯈꯪꯂꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯐꯨꯝꯈꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯈꯤ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯎꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯅ ꯋꯥꯖꯕꯗꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨꯅ ꯎꯕꯤꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯍꯤꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯀꯞꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫
masida mahakna magi nupigi phamungda yingluba matamda nanaubidi tumlamdre masidagi mahak mangolomda thorakhi matam asida mamang thong adu ihang hangaga leiramba aduda mahak singnaba ama phaurammi masidagi mahakna mangol hek chawbada nanaubina taromliba matau adu ubada masa adu tu chungkhiba khanghaude ngasai lekai miyamna phungkhiba angang adu magi mayum tamna laklamba aduda sanana hai nanawi kayo nanga toribodo natti phatte haiba thabakse aso yamna tawningliba sibu karigino ha angang se phattaba apumbi soren ni khangnabra ahallamana phatra haiba thabaktuda nana aso yamna tawninglisi kayino asumna sanana lawrakwa aduda nanawbina tung onthorakpada sana leplamba adu ukhi nanawbina da angangse ibanigi isane isabu mama aina karamna kawgani masida sanana hai madu phana orasu angang ase phattaba laina onba soren haibaduni ne ai khoi ka karamna laiminagani karigino nangna asok yamna wakhan tajise masida nanawbina da aisu luna khange adu boisu kaunu hondaribani ngamdabagi tawribane asumna mokhoi ani wari sanaba aduda sanada angang aduna momit khana jinglami aduga angang aduna sanabu hatlage haina sabjungna khankhre tanja aduda angang adu sabtra tawduna kablaklami nanaw amadi sana wari sanaba toklaga angang aduda yingi masidagi nanawbina angang adu pamlaga imungda sangkhre sanasu hainada imungda sangakle aduga mokhoi anisu moigi phamungda changaga tumthaba haukhre somdana ngasai angang phumba yaukhiba singado magi yumda matha sadari ragu prem abocha mokhoi ahum sini ngasai makuk chinduna angang phumkhibado matamdi asum haujin khibana nongyai chabuk oirakle nanawbi amadi sana mokhoi anisu nungaina tumkhre adubu angang adudi phat chongthaduna yumgi sajin amada phat launa songkhatkhre aduga mapanda chongduna chakkhre somdana ragudi ngasai tawkiba thautukching adu ningching urum tawningai matam aduda mapandagi ragu tabro aine thongsa mukta hangdo asupna kawrakpadagi ragu mikap khangthok thorai aduga raguna o kanaro asuk thinga kansidabo asumna khumki masidagi kanasu khumlaktre masidagi ragu khangki kirai masigi matung ragu aine abochane aibu angang phattaba mayamna tanarakle ai kibana yadre thongsa mukta hango asumna hairakpadagi ragudu phamungdagi kumtharaklaga mamang thongadu hangdoklaga mapanda thori aduga mahakna itaw abocha haina kauki adubu kanasu khumlaktre mapanduda kanasu leiramdre masidagi ragu kiba asum henjallakle masidagi mahakna imungda changkhigi haina hek tawbada magi tungdagi itaw aisda leire haina hairakpada ragudu tung onthoktuna amu yengthurai matam aduda abocha adu leptuna leiramki masida raguna as kaidore itaw kayo nangna aising sida lakna raga leriduna masida abochana itaw sum lakna banida ado ibani akhoi phawga chaluse nanaw nupido lai unabadagi masado fara haiduna lehore amaiba khomaido amukta kamunero se tawbane mata masida raguna kaino haisibo asengbane masida abochana hoi mane taw asengbane asumna hairaga ragugi makhut adu paiduna singki masigi matung makhoi ani adu abochagi jumda laklami yumadu hek jawbaga abochana itaw ragu nang hana changlabo ai maparam ka thulakige imado kauraga thong hangalo ai ngak leraga changage masidagi ragudu abochagi mangolda kakhallaklaga ima ai ragune thongse amta hango haina hanjin kaurami abochagi mama adu taraduna imungdagi thong hangdorakhi masidagi abochagi mamana ibungo ragu kai leire asuk thingna kasida laglisibo masida raguna ima abochana magi nupidu laiwuknare maiba amuta kongminaru si haibadagi ai lakpane abochadi mapan thokige haidana yena kha somda chakhi mahakna changlamo haibadagi aina imabu kawrakpane ima masida abochagi mamana
ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯔꯘꯨ ꯅꯇꯥꯎ ꯑꯕꯣꯆꯥꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯂꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯕꯣꯆꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯘꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯡꯂꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯘꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯦ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯃꯥꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕꯅꯤꯗ ꯏꯃꯥ ꯑꯕꯣꯆꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯎꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯔꯘꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯑꯕꯣꯆꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯕꯣꯆꯥꯕꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯕꯣꯆꯥꯁꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯧꯕ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯕꯣꯆꯥꯅ ꯔꯘꯨ ꯎꯕꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯔꯘꯨ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯕꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯔꯘꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯂꯥꯏꯋꯣꯛꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯥꯏꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯀꯧꯕ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯥꯛꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯕꯣꯆꯥꯅ ꯍꯦꯔꯥ ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯔꯘꯨ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯈꯤ ꯑꯕꯣꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯔꯘꯨ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯂꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩ ꯑꯕꯣꯆꯥꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯔꯘꯨꯅ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯑꯗꯣ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯔꯘꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯔꯘꯨꯒ ꯑꯕꯣꯆꯥꯒꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯛꯅꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯔꯘꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 2 ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯔꯘꯨ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯁꯥꯏ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯁꯪꯁꯪ ꯎꯔꯛꯈꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯘꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯃꯄꯥꯗ ꯔꯘꯨ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯣꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯉꯣ ꯑꯩꯅꯦ ꯋꯥꯀꯤꯡ ꯆꯠꯂꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯔꯘꯨꯁꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯉꯜꯂꯤꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯄ꯭ꯔꯦꯝ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯔꯘꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯝ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯋꯥꯀꯤꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯩ ꯔꯘꯨꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯡꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯦꯡꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯔꯘꯨꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯄ꯭ꯔꯦꯝ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯂꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯔꯞꯅ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯌꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯔꯘꯨ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤ ꯔꯘꯨꯅ ꯍꯥꯏꯁ ꯏꯇꯥꯎ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯥꯡꯈꯣꯡ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯔꯘꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯍꯤꯡꯒꯥꯏ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯕ ꯑꯁꯥꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃ ꯁꯤꯠꯆꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯅ ꯔꯘꯨ ꯅꯪ ꯈꯔ ꯆꯠꯈꯠꯂꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯈꯤꯒꯦ ꯅꯪ ꯈꯔ ꯍꯜꯂꯝꯃꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯨꯏꯔꯣꯏꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯒꯨꯝ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝ ꯏꯌꯥꯟ ꯌꯥꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯔꯘꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯧꯇꯛ ꯆꯥꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯉꯁꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯪꯂ ꯇꯥꯏꯕꯪꯂ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯔꯘꯨꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯨꯕꯅ ꯐꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯁꯤ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩꯒ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯍꯜꯂꯨꯕꯅ ꯐꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯑꯩ ꯌꯨꯝ ꯍꯜꯂꯨꯕꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯑꯩ ꯈꯔ ꯆꯠꯊꯔꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯔꯘꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯐꯠ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯗꯨ ꯔꯘꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯘꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯔꯘꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯛꯅꯔꯤꯔꯣ ꯄꯇꯥꯡ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯗꯦꯀꯣ ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯗ ꯔꯘꯨꯅ ꯈꯔ ꯁꯥꯎꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯉꯥꯡꯂꯨꯏ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯔꯘꯨ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯍꯪꯒꯦꯅꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯐꯨꯝꯈꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯃꯁꯤꯗ ꯔꯘꯨꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯏ ꯋꯥꯗꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯪꯅ ꯍꯪꯂꯛꯀꯅꯨꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯍꯪꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯣ ꯃꯁꯤꯗ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯅ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯔꯕꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯜꯂꯁꯤꯔꯣ ꯃꯁꯤꯗ ꯔꯘꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯍꯜꯂꯁꯦ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯨꯡꯉꯥꯟ ꯉꯥꯜꯂꯛꯇꯦꯍꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯜꯂꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯪ ꯍꯜꯂꯝꯃꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯐꯥꯎꯗꯪ ꯋꯥꯀꯤꯡ ꯆꯦꯜꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯅꯪ ꯍꯜꯂꯝꯃꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ
khonjal adu tabada ragudu ima haina kanna lauduna yum tamna chelakhi ragudu asum chelapana mayum phawpadi yaujari mahakna yum hek yaubaga pung yenglubada nongal lamdaigi pung ahum lom taduramle masida raguna magi nupi bu kauki hai taribra mama nati nangbo amukta hogolomi asumna mahaki nupi adu hogdoki masidagi magi nupi du ragugi manakta changaga ragugi nupi bemolana tamo kaidorage nongalam daisida pagko kowisibo nati kai tawrage mi masida raguna ngasai mangonda thukiba thogdoksing adu magi nupi da tamki masida bemolana ha kaino haisibo nati kaigino tamona numidang da mina kauraga thulidubo mini laina su khangdana hekta thulidubo kaigino mi farese hajiti kaimta khaluranu yum yorosidi ngaktang pothanaba tawro asumna ragu amati bemola makoi ani phamung changkhre adubu ragudi ngasai maga thengkiba phattaba angang aduna onba mamanabadu ningsingduna adum lerami asumna raguna khanduna leiringai mana tumliba phamung adudagi kokton lomdagi magi mamanaba premna itaw nang tumba yadrabo asumna hanglakpada ragudu kokton lomda phat jengkhlai matamaduda premadu mama icham chamna ngona maku adu raguda non tharaklaga leramki madu ubuda ragudu asaba mutrigum tuminna laikhre masidagi angang phattaban onba prem adu ragugi mathakta chongkhlaktuna makhori metuna hatkhi masigi matung nonga lei leikai miyam su ragu leitre haiba pawadu tabada asiba hangba laknakhi aduga prem hoisu asiba hangba laklami matamasida leikai gi ahan amana ragu gi nupida ibema ragubu karma leikhidabano haina hangki masida ragu gi nupina ahan aduda ngarang raguna hairamba wafam sing adu loina tamki masida ahan aduna is masidi onthok lugidawrida khunlaikai asidi misi mina lai mathi phongba hanadagi asum hengalaklina mayamsu nungdang mapan thokpiranuko asumna ahan aduna leikai mayam da hairi raguna laikhidawagi maram adu tabada prem amati abocha makhoi ani jumdagi mapal thokidre asumna matamso asum haukribana khulgi miyam adu mifam ama pangthoknanaba leikai gi lampak masada miyam tinlare masidagi leikai gi machin chatpa ahan amana hairi leikai miyam punamak tabiu hojik leikai asida thukliba thukdok ase yamna luba tanpham oirakle maramaduna karino haibadumadi khanaba chungani khali masida leikai gi hanubi amana masi punamakse atai kanamtana nati misi mina thukliba se ngahan phumkiba angang adugi mama mapa makhoi ani nani aduna makhoi ani ne taita loina pugadabani makhoi na thokhanbani aduna mayam punama sana hoja jalaga wafam ase singdoknagadabani asumna hainabadagi miyam adu sana hoigi yum tamna laklami masdigi miyam adu sana hoigi yum jorokle matam asida leikai gi nupi amana ho yum sibu kana kana leye ho sana tabro leikai miyam lakle amukta thulune masida sanadu mapanda mina kobo tabadagi imungdagi thoroklami masida sanana miyam adu ubada mayam lakpibu kai tobo yawrobage leikai gi nupi aduna sana nakhoina teina nauna tawrise kaino leikai asida misi mina thokliba se nakhoina angang ado manung matam chana manghallamlabadine ngasi leikai miyamna tariba awaba se taramdabasu yai masi puna makki taida se nakhoina teina nauna pugadabani asumna khusauna raba miyamna sana amadi nanaubida akanba wahai kaya haibaga loinana leikai asidagi tanthokadabani haiba warep launarakle masidagi nanaubi imungdagi chenthoroi nanaubina mayam punama amka tapthabiyu aikhoina kai lankhbage asumna launarapada leikai miyam maraktagi amaiba khomai changchillaktuna khomaina hairi mayam punama amukta tabiyu mayamna lana ubibado amukta tapthabiyu asumna maiba khomaina hairakpada leikai miyam adu tumina leinakhre masida amaiba khomaina hairi leikai mayam punama lai amukta khorumnaba tawsi natrabadi ngarang
ꯑꯉꯥꯡ ꯐꯨꯝꯕ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯔꯘꯨ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯁꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯝꯃꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯍꯟ ꯑꯃꯅ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯈꯣꯝꯃꯩ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏꯗꯨ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯣꯠꯆꯪ ꯆꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯣꯅꯦ?" ꯃꯁꯤꯗ ꯈꯣꯝꯃꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯂꯥꯏꯙꯤ ꯑꯃ, ꯌꯦꯇꯨꯝ ꯑꯃ, ꯃꯩꯔꯥꯗꯨꯛ ꯑꯁꯤꯇꯪ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ, ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯑꯩ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯦ ꯈꯣꯏꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯝꯃꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯁꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤ, ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥꯅ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯩꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯧꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯈꯤꯗꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤ ꯁꯥꯔꯦ? ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯃꯤꯃꯥꯡ ꯐꯝꯍꯜꯂꯦꯗꯅ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯅꯥꯅ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤꯗ ꯆꯩꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤꯗꯤ ꯊꯥꯖꯔꯝꯗꯦ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯇꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤꯗු ꯈꯖꯤꯛꯇꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯤꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤꯗꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤꯅ, "ꯀꯩꯅꯣꯗ, ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎꯁꯤꯕꯣ?" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯤꯛ ꯀꯞꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥꯅ, "ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯐꯨꯝꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯨꯝꯂꯨꯔꯒꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯐꯨꯝꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯊꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯨꯝꯂꯝꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯍꯧꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯝꯃꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯗ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯝꯃꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯅ, "ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ, ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯈꯣꯏꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯣ? ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ?" ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯝꯃꯩꯅ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯌꯥꯅꯤꯗ, ꯅꯪ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯧꯒꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯏꯔꯝꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯝꯃꯩꯅ, "ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ, ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯗꯪ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯕꯤꯔꯣ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯅꯍꯥ ꯈꯔ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ, ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯝꯃꯩꯅ, "ꯏꯆꯥꯆꯥ, ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯍꯧꯔꯁꯤ ꯀꯣ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯤꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ, ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯝꯃꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯝꯃꯩꯅ, "ꯏꯆꯥꯆꯥ, ꯑꯩ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯍꯧꯔꯒꯦꯀꯣ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯝꯃꯩ ꯑꯗꯨꯅ, "ꯏꯆꯥꯆꯥ, ꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯜꯂꯣ, ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯁꯥꯕ ꯁꯤꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯁꯅꯥꯅ ꯐꯨꯝꯈꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ, ꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯝꯃꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯟꯈꯤꯕꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯕꯗꯤ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯍꯦ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯉꯥꯡ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯝꯖꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯁꯦ?" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯝꯃꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ
ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦ ꯃꯥꯏꯕ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯀꯤꯈꯤꯕꯅ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯨꯂꯞ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯤꯔꯁꯨ ꯀꯤꯅ ꯈꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯝꯃꯩꯅ ꯍꯦ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯝꯃꯩ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯡꯅꯒꯅꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯐꯕ ꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯪ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯅꯠꯇꯤꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯃꯂꯪꯄꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯁꯥꯌꯣꯟꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯁꯣꯔꯦꯟ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯅꯁꯥꯅ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯍꯟꯗꯣꯛꯄꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯈꯪꯖꯧ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯝꯃꯩꯁꯨ ꯀꯤꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯝꯃꯩꯅ ꯍꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯪ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯝꯃꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯤꯛ ꯈꯪꯕ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯝꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯤꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯈꯤ ꯆꯍꯤ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯞꯄ ꯂꯥꯎꯕ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯅꯣꯡ ꯄꯨꯕ ꯂꯩꯆꯤꯟꯅ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯝꯃꯩꯅ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯪꯂꯝꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯍꯪꯕꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯝꯃꯩ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯃꯦꯠꯈꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯛꯄꯗ ꯂꯣꯏꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯦꯡꯕ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯝꯃꯩꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯁꯝ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯝꯃꯩꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯉꯛꯁꯝ ꯃꯤꯠꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯊꯥ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯞꯄ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯝꯃꯩꯅ ꯎꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯝꯃꯩꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯏꯆꯥꯁꯥ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯦꯜꯂꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯟꯅꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯝꯃꯩꯁꯨ ꯆꯦꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯞꯇ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡꯅ ꯀꯞꯄ ꯈꯣꯡꯕ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯪꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯥꯛꯄ ꯂꯥꯎꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯣꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯨꯊꯔꯛꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟꯅ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯁꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯒꯤ ꯀꯟꯅ ꯈꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯊꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯥ 9-10ꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯉꯣ ꯑꯩꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯈꯠꯅꯔꯝꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯦ ꯍꯥꯡꯉꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯑꯩ ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯅꯝꯈꯥꯏꯔꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯥꯖꯔꯝꯗꯕ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯨꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤꯁꯨ ꯊꯥꯖꯔꯛꯈꯤ ꯇꯧꯔꯛꯏꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗꯁꯨ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯤꯟꯕ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯦ ꯍꯥꯡꯉꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯅꯝꯂꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯈꯤꯕꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯂꯩꯈꯤ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯗꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥꯅ ꯀꯤꯒꯅꯣ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯁꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯌꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯅꯥꯅ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯊꯤꯜꯂꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯁꯣꯔ ꯈꯔ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯏ
asumna angang adu sapta kaya toromlaga tuminna leikre sana amadi nanawbisu ahing adu tumdana nongankre asumna nongsu phajana ngalabada ngarang maiba khomai amadi lai khurumba yawba miyoi singna thokhiba thodok adu leikai miyamda wari liki masidagi khulgi pradhan jauna asoiba mifam ama pangthoki matam aduda sana amadi nanawbisu yawrami makoi ani nasu ngarang makoi thung thilami haida mifam aduda haiki asumna ngarang thokhiba akiba thodok kaya tandarakpada miyam ado masa masada akiba phaunaki masidagi maiba khomaina mayamda hairi ngasi asi aroiba oina lai khuramba yararoi maramdi angang asigi thawai asi matik mayai yamna kali maram asina thangnaba khulda aigi oza oiramba amaiba pibarel kauba amalei magi manakta chatlaga oza aduga amuktang tanakhige mayamnasu aina halakpa ngaibiramu asumna amaiba khomaina haibadu mayamsu yanare asumna mifam adusu loisanlei masigi matung amaiba khomai magi oza amaiba pibarel gi manakta chatkre asumna amaiba khomaina magi oza pibarel gi mayum joduna oza adubu korami yumsibu kana kana laige oza maiba bu lebidabro asumna kana kana laige haina khomaina hanna hanna kauba aduda maiba pibarel gi nupi adu thurki nupi aduna khomai ubada haima khomai nang laklibra as udaba kuireda karam tawrige nangbo ana yeka yawdaba natro masida khomaina hoi teima aisu isurgi thawjandagi kaisu thoidokpadi tawde ado akhoi ojabu leikhiba natro teima masida pibarel gi nupina leye nang ojado irulu johubani thoroklani ngahakta ngayo khomaina hoi teima ai ngairage asomna ngahak ngairaba matung pibarel ibungdagi thoroklei maiba pibarel na khumai hek ubada haima ibungo khumai nang laklibra kari toksai banone nang lakpabo hayo asomna amaiba pibarel na hairakhi masidagi amaiba khumaina magi oza pibarel bu ubada khurumjakhi maiba pibarel asi aphawba maiba amani mana ngamdaba thabak irei leite asuki matik haiba miyamna singthanariba maiba amani asumna amaiba pibarel da khomaina magi khul thangnabada leiba khul lekai aduda thukliba akiba thodok adu amata chithadana paw tamlami masidagi amaiba pibarel na fare adudi ibani chalasi aduga horen tawdaba thabak asidi araiba orodori hai aduna lai khurumbada changadaba polam singado nangna phana tawroko asumna amaiba pibarelna khomaida hairami masidagi khomaina hoi hairaga makhoi ani sana khoigi khul aduda laklami khul adu hek jawbaga lai khurumbada changataba polam singadu thuna sem sananaba haibadagi khomaina kuchen chenduna langlami khungi miyam adusu numida oirakpa ngaina khre masidagi asum hojin khibana numit taraklei masig matung amaiba pibarelna amaiba khomaida hairi ibungo numisu tasulaklabanina lai khurumba hongnaba tawsine aduna angang adubu pokliba mama mapa anidusu yawhongadabani aduna makhoisu kawraklo aduga khun asigi miyoi amatang asigi asidine yumdigi mapan thokpa yaroi hei asumna pibarelna mayamda haibadagi leikai miyam adu magi yumda changnakre masdagi numit pungta tare handakti lai khurumba asidi sana hoigi yumgi sumangda oina lai asi khurumbana hena faragani haina haibadagi sana hoigi sumangda pibarel amadi khomai mukhoi anina lai khurumnaba sem sari masidagi pibarelna sana amadi nanawbida isa nokhoi anisu laklo haununaba tawrasi asumna sana amadi nanawbisu sumangda kumtharakle masigi matung pibarelna hairi isasa aina tingliba aina kushaliba lang asigi mapanda nakoi thokpa yadeko horen angang aduna akiba saptra kaya tawlabasu nakoi mit pangthokpa yadiko fare adudi honganaba tawrasiko asumna amaiba pibarelna khomaida lai khurumba honganaba haibadagi lai khurumnaba pochai sing adu
ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯥꯎꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯩꯔꯥ ꯊꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯕꯣꯆꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯕꯣꯆꯥꯗ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯑꯕꯣꯆꯥ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯉꯣ ꯑꯩ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗ ꯑꯕꯣꯆꯥꯗꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕꯗꯤ ꯐꯥꯎꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯕꯣꯆꯥꯅ ꯍꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯔꯛꯏꯁꯤꯕꯣ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯁꯥꯌꯣꯟ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅ ꯄꯥꯈꯣꯟ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯦ ꯊꯣꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯉꯣꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯟꯖꯟ ꯍꯟꯖꯟ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯕꯣꯆꯥꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯊꯣꯔꯛꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄ꯭ꯔꯦꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ ꯑꯕꯣꯆꯥꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯃꯁꯤꯗ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯍꯥꯟ ꯑꯉꯥꯡ ꯐꯨꯝꯕꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯗ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯒꯦꯅ ꯅꯪ ꯍꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯁꯤꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯌꯣꯟ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯕꯣꯆꯥꯁꯨ ꯊꯥꯖꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯕꯣꯆꯥꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯆꯠꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯕꯣꯆꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯃꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯟꯕꯒ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯌꯣꯟ ꯇꯧꯕ ꯄ꯭ꯔꯦꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯁꯣꯜꯂꯛꯄꯗ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯕꯣꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯕꯣꯆꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯑꯕꯣꯆꯥꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯛ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯕꯣꯆꯥꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯃꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯜꯂꯝꯕ ꯊꯥꯁꯨ ꯑꯃꯨꯕ ꯅꯣꯡ ꯄꯨꯕ ꯂꯩꯆꯤꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯄꯨꯡꯃꯝ ꯃꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥ 9-10ꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯑꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯆꯝꯖꯔꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯔꯤ ꯏꯃꯣꯝ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯔꯣꯟ ꯆꯨꯝꯃꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯪꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯂꯪ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯕ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯔꯨ ꯏꯀꯣꯛ ꯀꯣꯛꯄ ꯐꯤ ꯊꯣꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯌా ꯃꯔꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯃꯩ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯗꯨ ꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯤꯔꯝꯗꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯅ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯥꯅ ꯄꯣꯔꯛꯄ ꯂꯩꯉꯣꯏ ꯃꯀꯨꯞ ꯈꯔꯗ ꯂꯩꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯏꯁꯤꯟꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯂꯥꯎꯅꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯔꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯔꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯁꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯅ ꯏꯌꯥ ꯅꯪ ꯃꯅꯨꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯦꯅꯦ ꯐꯔꯦ ꯅꯪ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯅ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯐꯝꯂꯦꯟ ꯄꯨꯔꯨꯛ ꯁꯧꯕꯤꯗꯒꯤ ꯄꯣꯔꯛꯄ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ
angang aduda chaichhenbada angang adu kanna laurakhi angang adu khangba ngamdaduna leimaida tharo onduna khanglami masida amaiba pibalena hayu nang krana tharakpano karaidagi lakpano hayu haina hangi masida angang aduna kapna asumna hairi he amaiba ai hairak taro aise asida phamliba matei manau ani asigi hanba phangjaba masani adubu fatraba thawai ani asina aibu leisana mirulaba matung tha manga surakpada aibu hatoki ai siom nungda leina aduma punsi loiki taibang mirak tillani khanduna harau jaruba ai aningba punba kaikhi adubu ai kaisu tawbudi ngamkhidi adubu aidi sigitaba matam watliba thawai oibanina lairam lenda changbasu yakidi taibang mirakta tinbasu yakidi asumna mira lamba oiduna wana khangki aina taibang mapupu kauduna kapsakhi masidagi taibang mapuna aigi awaba du ubiduna amuk hanna taibang miyoiba oina potlunaba phana kanna hairabasu aina yakhidi aina laman khumba pamki masidagi aina taibang mapuda laman khumnaba tanja pibinaba taibang mapuda nijaki masidagi taibang mapunasu yabiduna matei manau asi hek luhobaga makoi anigi masa oina phatraba soren oina puklaga laman khumjaro haina haibadagi taibang asida lakhibani asumna akiba angangi khonjelda wari lirakpada sana amadi nanaubi makoi ani adu mamit khangpang pangthoraktuna angang aduda jinglaga asumna hairi nanaubina imagi bema ima yamna lankhre imabu amukta ngakpiyu asumna haijakhi aduga sananasu angang aduda ngakpiyu haijakhi masidagi angang adu kanna kablakhi angang aduna hairi phare ima baba ai chakhrage aibu lairam len jawhanbiro asumna kapna hairaklammi angang aduna hairakpada maiba pibaral adu mathwai yamna nungaijaramde asumna angang aduna haibagi matung inna maiba pibalalna angang adugi masa adu hingna lairon sonduna phumnanaba maiba khomai amadi sanada hairakhi pibaralna taribra khomai isa sa hauji aikoi angang asigi phumpham leipung aduda chatlasi haina hairakhi amaiba pibarena leiwa sonduna angang adu pharami aduga makhoina angang adugu phungkhiba lekai khulgi angang phumpham adu tamna laklami adubu makhoina lambida chatpada akiba sabtar kaya torukhi asumna asum lapuna hojikti khulgi leipung adu yorokkadoba khajikta ngairakle matam asida angang kaya ama thoroklaga sana amadi nanaubi anigi akoibada kuchen akiba saktamga loinana athingba kaya ama pirakhi adubu amaiba pibarana leiwa ama sonbadagi angangsing adu mafam khangdana mangkhre asumna lakpana makhoi mari adu khulgi leipung achouba du yoksilakle masida pibarana sanada asumna hairi ibungo hojikti khara hangba mafam aswaida leibak tawba horo pantharanu hojik matam yaraktrabanine sananasu hoi oja maiba haiduna mana porakpa jopa aduna tawba horakpada mafam aduda angang kappa arapada huina kappagi akiba sabtaga loinaba khunjal kayasu tarakhi masida pibalelna isasa nakoi karimata kigunko ipa leiriko asomna sanada mana tawriba leibak adu khara thujinnaba hairakhi uchinna leibak adu tawbudi losilakle pibalelna sapu mai changdaba ama puthorlaga sapu aduda leiwa khara solaga angang adu hingna hapchinki aduga hairi phatraba thawai nang amukhanna khullekai asida awaba piranu mathangi langon amada afaba taibang thawai oiduna sana amadi nanaubi makhoi anigi masa oina amuk lauko asumna amaiba pibarelna angang hapa chapu adu kom aduda thamlammi matamasida maikai kayadagi akiba khonjal kaya ama tarakhi adubu maiba pibarelna leiwa kaya sonduna angang adubu hingna phumjanki angang hek phumbal loikhibadagi akiba saptra kaya tawramba adu sap leptuna ichik chikre asumna amaiba pibarelna sana amadi nanaubi
ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯍꯟꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯛꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯅꯥꯎꯕꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯪꯖꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯃꯉꯥꯡꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯄꯤꯕꯤꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯊꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯏꯔꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯌꯥꯅ ꯂꯩꯁꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯈꯟꯊꯍꯧꯗꯅ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯂꯤꯆꯠ ꯆꯠꯂꯨꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯤꯈꯝꯅꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯃꯤꯔꯥꯜ ꯂꯝꯕꯥ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯇꯤꯟꯕꯁꯨ ꯇꯤꯡꯉꯝꯗ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯇꯤꯟꯕꯁꯨ ꯇꯤꯡꯉꯝꯗ ꯋꯥꯅ ꯆꯥꯛꯅ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯦꯟꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯝꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯦꯟꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕ, ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯏꯖꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯆꯗꯦ꯫ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯡꯗ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ ꯄꯤꯖꯕ ꯃꯦꯁꯦꯖꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯖꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯃꯈꯥꯡꯗ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯣꯏꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫